nchi ngaki banyare ko babago toerana boigo asenke yoyo mheshimiwa Raila Odinga gwikira chinga kechiga ngakemiruberia gendrete tukure na gaiga tunyara ko batoko gendra nenkwana yaitobot ko bwarero Homancho murigereria bwensoko TV ni gotogenderete gusanga negati abari gaiga senka ya omugakanya gusira Raila Amolo Odinga aiga chinsemo cho Ponda Farm ime county ya Siaya goikabona mwancho murigereria niga babakuru ebiro baba naboko bagokora goikabona abantu bado na bange ase chinseme chiga abange babo mbaranyara ko baba ko yorigereria omubero nyagosira nonye nerireria sareka korende nyasawe beire gakobanchira embura yabere gegokeana nonye nabe sunte kya berege goswa mbagenderete bado ko yorigereria omubere onyagosira bari batanyora bagari abenerio ko yorigereria omubere oyiga mbabwekeira aria chi screen sikase bagenderete ko yorigereria yemase yemo ekekegenderete bono nigo barachi ko yorigereria omubere ogoika chinsakero montabe gago isaneka buna onyarre ko morigereria baba korende nabato abotogosanga bukare nigo bateba buna mbanyora tiri bagari ko yorigereria omubere oyigonya gosira baba Raila Amolo Odinga okoba nigo bagoteba buna nigo kongusana na gwachi kwa banae gatiyo borendi obonene bobekire iga ase chinseme chiga ningendere gokoretera amange buna kunyara ko bagakorekana kurwa chinseme chiga chia Ponda Farm buna kokoretwa sole na incho murario Caroline Mausa yandere kuligereria ensoko TV onyara konyora mangana mange eyema seyemo biyamono Clinton Ondigi